يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 141-нчи дарсгъа гелдик. وفود تجيب. Бирдагъы жамаат гелди. قبيلة من كندة деген ерден тухум булар да. Тужиб деп айтылагъан. 13 رجلا, 13 адам бар. ومنهم ومعهم صدقات أموالهم. Оьзлер булан бирче закатларын алып гелген изначально. Бусурман болуп еринде геле къалгъан. التي فرض الله عليهم. فسر بهم, оланы бусурман болуп гелме де гелип, оьзлени заранее закатларын алып гелгенин гёргенде, Аллагьны элчиси шат болду, сююндю. وأكرم مثواهم, ва оланы арив кюйде сыйлады. Къонакъ этип, орнатып арив ерге. وقالوا, олар айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إنا سقنا إليك حق الله في أموالنا. Биз гелтиргенбиз бизин булан Аллагьу Тааланы борч этген гьакъларын, ай, закатланы, бизин малыбыздан. فقال عليه الصلاة والسلام, Аллагьны элчиси айтды: ردوها فأقسموها على فقرائكم. Шо алып гелген закат малларыгъызны къайтарып алып барыгъыз, уьлешигиз пакъырлагъа сизин юртугъуздагъы деген. Пайхаммаргъа тарыкъ болгъан буса, гьа, магъа беригиз, алып гелигиз деп турар эди, тюгюлмю? Гьар закат ерли халкъгъа тийишли. Шо сизин ерлилеригизге беригиз. فقالوا, олар айтгъан: يا رسول الله، ما قدمنا عليك إلا بما فضل عن فقرائنا. Гьей Аллагьны элчиси, биз мунда гелтирген зат пакъырлагъа да болуп, артыгъын гелтиргенбиз. Артыкъ зат, пакъырлар ёкъ алмагъа. Нечик олар да закат берген заманда бар халкъ бир тенг болгъан. Ай, тенг болгъан дегенде, ярлы адам болмагъан. قال أبو بكر, о заман Абу Бакр асгьаба айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ما قدم علينا وفد من العرب مثل هذا الوفد. Бизге шулай толпа жамаат адам гелмеген деп айта, арапланы арасында шулар йимик деген. Шунчагъа да гёресен, оьзлер бусурман болмакълыгъын билдиргинче алдын, оьзлени юртунда да това адиллик низам этип гелген. Пайхаммарны гёрме де гёрмеген адамлар. Бирлеринден эшитип, ислам дини законларын да това юрютген. فقال عليه الصلاة والسلام, Аллагьны элчиси айтды: إن الهدى بيد الله عز وجل. Тюзленмек Аллагьны къолундагъы затдыр. فمن أراد به خيرا, кимге Аллагь оьр болгъан яхшылыкъ сюйсе, شرح صدره للإيمان, ону юрегин эркин этер имангъа дей. Ай, къызгъанмайгъан болар, динни бек сюер, Аллагьын бек сюер. Ма, бар низамгъа гележек о. Эркин юреги бар чы. Эркин нечик бола? Адамны юреги эркин болса, о гюнагь затгъа барма сюймей. Гьали иманы зайып адам, иманы зайып адам гюнагьны гьарам экенин билсе де, барма сюе, шогъар даим юреги къысылып тура, барма сююп. А иманы гючлю болса, юреги эркин бола. Шогъар юреги къысылмай шогъар. Ав, шогъар тартмай совсем. Шосуз да арив. وجعلوا, Аллагьу Таала юреклерибизни эркин этсин, я Аллагь. Амин. Аллагьу Таала юреклерибизни эркин этсин, я Аллагь. Иман булан, нур булан, яхшы амаллар булан. وجعلوا يسألونه عن القرآن فازداد صلى الله عليه وسلم رغبة فيهم. Олар гелип сорады Аллагьны элчисине Къуранны гьакъындан. Дагъы да олай зат нечик бола, булай зат нечик бола деп, яхшылыкъны сюеген адам нечик ахтара. Пайхаммар алайгьиссалам дагъыдан да бек сююндю оланы илмуну талап этегенине. Илмуну талап этегенлерден шолай Аллагьны элчиси сююне болгъан. Аллагьу Таала сююндюрсюн, я Аллагь, бизден де. ثم أرادوا الرجوع إلى أهليهم. Сонг агьлюлерине къайтма сюйдю. فقيل لهم, олагъа айтылды дей: ما يعجلكم, не зат сизин алгъасата агьлюлеригизге къайтмагъа деген. Не зат сизин алгъасата агьлюлеригизге къайтмагъа? Гьали олар охума сююп тура эди чи, къалгъан эди. Гьали алгъасады. Алгъасагъанда сорай булагъа. قالوا, олар айта: نرجع إلى من وراءنا. Биз къайтып, Ондан къалгъанлагъа, فنخبرهم برؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقاءنا إياه وما رد علينا. Биз олагъа барып сююнчюбюзню билдирме сюебиз агьлюлерибизге. Аллагьны элчисин гёрдюк, ёлукъдукъ, хабарладыкъ ва бизге шулай не затланы булан жавап берди. Шолагъа да тийдирме сюебиз шу сени баракатынгны, хабарынгны деп айта. О саялы алгъасай. Янгыз агьлюлерине алгъасап, алгъасамай, яхшы хабарны етишдирмек учун. ثم جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فودعوه. Гелип, Аллагьны элчисини янына булар савбол этди. Гете къалмады, савбол этди. فأجازهم بأفضل ما كان يجيز به الوفود. Гьали бир жамаат гелсе, олагъа савгъатлар берип, яни сыйлап йибере буса, кимни лап бек сыйлагъан буса, шулай лап бек сыйлап йиберди буланы, абур этип. ثم قال لهم, сонг олагъа айтды: هل بقي منكم أحد؟ Бирев сама сизден къалдымы деп сорагъан. قالوا, гьали савбол этме гелген заманда сорай: гьали сиз барыгъыз да гелдигизми? Нече адам бар эди? 13 адам бар эди. Олар айта: غلام خلفناه على رحالنا. Бир яш бар, дей. Шо тюелени янында къоюп гелгенбиз, дей, артда. وهو أحدثنا سنا. О йыл табатын лап жагьилибиз арабызда, дей. نويت الاعتكاف في هذا المسجد. قال: فأرسلوه إلينا. Ону бизге йиберигиз, дей. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссаламны тергев берип, агьамият бергенин, гьатта шо жагьил яшгъа да айтыгъыз, сиз барыгъыз, шо да мени яныма гелсин, дей. Оьзюню айрыча жап-жагьил яш, Пайхаммар ахтарса, Аллагьны элчиси, аламны бийи, нечик сююнежек о яш, я мени айрыча ахтарды деп. Гьали къарагъыз. فأرسلوه فأقبل الغلام. Олар о яшны артындан барып, о яш геле амма. وقال, айта: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أنا من الرهط الذين أتوك آنفا. Мен сени алдынга гелип савбол этген жамаат бар чы, шоланы бирисимен, дей. فقضيت حوائجهم, сен оланы муратларын болдурдунг барын. Оланы муратларын этдинг. فاقض حاجتي, мени мурадымны да болдургъанны сюемен, дей. قال: وما حاجتك؟ Пайхаммар айта огъар алайгьиссалам: сени не гьажатынг бар, дей. Къарагъыз, жагьил яшны не мурады болгъан экен. قال: تسأل الله أن يغفر لي ويرحمني ويجعل غنائي في قلبي. Аллагьу акбар. Къара, адам янгы бусурман болса, бары да гюнагьлары булай да гечиле. Не затда къайгъысы болгъан бу яшны, къарагъыз. Мен сенден тилеймен, сен тилемеклигинги Аллагьдан, Аллагь менден гечсин деп, Аллагь магъа рагьмат этсин деп, Аллагь мени юрегимде байлыкъ салсын деп. Гёресен бу жагьил яшны. Бугъар уьйретген адам ёкъ, ону англатгъан адам ёкъ. Юрекде Аллагь салгъан гьал. Юрек бай болма тарыкъны англагъан шу. فقال عليه الصلاة والسلام, о заман Аллагьны элчиси айтды: اللهم اغفر له وارحمه واجعل غناه في قلبه. Аллагь, геч шундан, Аллагь, рагьмат эт бугъар, Аллагь муну юрегине байлыкъ сал деп айтды. Аллагьумма амин. Бизге де, я Аллагь, шулай болма Аллагь насип этсин. Гёресен, биревлер айта бола: я, неге тарыкъ биревге барып дуа эт деп айтмагъа? Аллагь Таала бар халкъны эшите чи деп. Аллагь эшите. Но Аллагьу Таала дуасына бек жавап береген къуллары бола. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёкъ чу арабызда. Шолай Аллагьны валилери, алим адамлар, тюз юрюйген, яхшы асил къылыгъы бар адамлар бола. Яда бир пакъыр адам, арив гючлю иманы бар. Сен оьзюнг дуа эт. Муна шогъар да дуа этдирсенг, сени дуанга жавап бермеге бек умут. ثم أمر له بمثل ما أمر به لرجل من أصحابه. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам буюрду сыйламагъа шу яшны, муну ёлдашларын сыйлагъанда йимик. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا.